Benang ni dalem. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Happy New Year 2024. Sebentar lagi. Ndeq apa? Mana tuh, Len? Ais-ais berane kembe. Parah kan. Ayo, Kelopas. Ya, kita mau nyobain ya, apa yang kayak yang viral-viral itu, guys, ini yang apa namanya? Tahu viral lah gitu. Nah, ini ekspresi kita sudah mau gurih-gurih nyoy, betul, gurih-gurih nyoy, coy. Dulu, guys, ya. Gurih-gurih nyoy. Hari 10 menit. Ikannya mana, Bang? Nggak pakai ikan. Kebetulan saya pakai ini, kita mau goreng. Orang bakar-bakar, kita goreng-goreng. Ya. Nah, ini. Telur. Nah, dua ini. Hari Minggu, kita nyobain tahu viral ini, guys. Tahu yang viral itu, yang kayak di TV-TV. Ini. Nyobain ya. Apinya jangan terlalu besar. Nah, langsung. Kayak ini. Cepat panas, cepat panas. Panas tuh. Ini yang berani. Mantap, hati-hati. Iya, di rumah aja, ngapain kita jauh-jauh, di rumah aja kita juga bisa happy. Ini pedas sekali, guys, ya. Pedes banget bon cabang. Bener pedas, Bos. Pedas banget, Bos. Banten aja, thank you. Ya, acara keluarga cuman ini ya, ponakan-ponakan saya. Boleh, boleh, boleh. Ndeq, Moris? Ndeq. Wah, ndeq aja. Boleh, itu kok nganga apa? Pedes, guys. Wah, lemah. Waalaikumsalam, sayang. Anaknya ini. Yang satu pakai sumpitnya tangan dua. Yang satunya nggak bisa pakai sumpit. Pedes banget. Hongkong hadir, thank you, Mbak Jusma. Salam semuanya ya, selamat tahun baru 2024. Semoga hari tahun depan itu lebih menyenangkan daripada tahun kemarin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Sri Haryanti. Baoq sekarang tahun baru, kalau Baoq kapan jadi pengantin baru? Ya, doakan saja, Suwandi. Doakan saya, semoga cepet jadi pengantin baru. Bang Nasrul, mbe anak saq girang, ini kanak ini kan ini. Besok ajarin. Pekalongan hadir, Bang, thank you Alfiatu Rahmaniyah. Oke, kita lanjut makannya, guys. Pedas banget, saya sudah keringetan, baru makan satu sudah keringetan saya. Dia lemah. Efek. Gue efek tersungkit, Bang. Ini pakai yang level, kita pakai yang level 15 nih, guys, nih. Level 15. Lagi level 50. Level 15 ya. No tipu-tipu, no debat. Ya, next nanti. Nih. Next, next, next. Nanti ada ayam geprek juga. Amin. Hendrawan Jaya kenapa dihapus? Langsung ke, guys. Tapi enak. Kayak nggak ngerasa tahu dia, kayak rasanya gimana ya. Pokoknya enak. Lumayan lah. Wah, bani kelopas aku. Kelopas. Bang Nasrul, apakah apa ada side, apanya side ti kanak kedua ponakan saya nih, kakak, anaknya kakak saya. Azwandi, selamat tahun baru. Irma, Teguh minta dong, minta ini nanti nih. Kalau si Ryan baru tahu kangen tahun baru. Tahu bukan tahu, tahun baru. Pas tahu baru. Ya, kalau kata boneka aku. Jalan nih, ente nih tahu berarti itu. Iya, aku sengaja deh. Wah. Tengok. Ini jadi lagi teriak. Tengok, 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 tengok. Ndeq apa lah kalau cabe ruan. Lumbat. Wah, petak, petak, sedikit petak. Petak, petak. Apa? Iya. Lu, cabe. Lu, lu. Nah, nah. Piring. Nah, ini kan ini enak. Apa ini? Oke, pindah-pindah gua. Udah, udah. Panas tuh. Eh. Ya, coba lagi. Jadi itu aku nih. Ada, ada. Dulu, dulu, dulu. Aduh, Kak. Amin. Jakarta hadir. Selamat tahun baru 2024, Mahfud Muji. Wah, wah, awas, awas. Balik kanan. Ini aku balikan nih. Aneh. Oh, jadi tadi dicekat tadi. Ih, dicekat, dicekat, aneh. Sumpit, Om, eh. Memang habis lima gua. Hai. Kamu? Pedas banget. Nah, tahu bebek. Harus bersih ya. Aku kacang hijau beli gitu, alah. Nah, ini nih. Wah. Nenek. Mana ada? Dek, wah. Mbak Inggris. Level. Nah, jauh, kipas, nah. Datang. Nah, bau. Ya Allah. Nah, tuh, tulang makan tadi. Lepas tadi. Lepas, lepas. Aduh, enak. jangke kering. Aduh. Kan tidak ceket cerita ni deh. Coba dibalikan kan. Kan aku mau tahu. Sebagai kakak yang baik dan tidak sombong, ayo. Yang nenek puji kamu tahu. Nah, kan? Tahu nanti. Kakak puji dong. Hendra ni kan maksudnya. Operasi sekarang kan lagi gawat di KL. Gawat apa itu? Ya betul, di sini ramai gak tangkap operasi besar-besaran. Waalaikumsalam Satrio Eko Purwanto. Selamat tahun baru. Mas Rusman, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, masak tahu yang lagi viral ini. Nah, ini dia. Ya, kita shot dulu tahunya. Nah, ini tahu yang lagi viral-viralnya. Ih, tahu asem. Cerita, cerita, aku nih, aku anu, aku, aduh. Cukup wah, kidam tahu ni lah, panas tulen ni. Side engkah jadi ni. Ini dah lagi makan itu masih pas. Itu, itu. Wah, ini bau nih. Kata si Juki tuh. Eh, biar dia ibu. Dadah. Waalaikumsalam, Ahyar Afakin. Bang Rasul, kucing nggak kelihatan. Siapa bilang kucing nggak kelihatan? Ini selalu memantau di belakang, di depan ini banyak lagi ini. Main-main juga dia pergi tahun baruan ini. Pilihan kuku tidak biar keluar. Lah, apa bakar? Ini terbakar nih, itu anu nih, goreng nih, goreng-goreng, ndak bakar-bakar ini. Yo, Kak. Cuan sebel. Ada makan kasih dia. Alah, ndeq mampu aku ndak ini. Eh, bukannya mama dia mampu ni dia. Tak mampu, tak mampu. Besok kita libur, nggak ada job ya. Kita nggak ambil job esok. Kita tahun baruan dulu di rumah, kita nikmati tahun baru ini bersama keluarga di rumah, libur ya. Azbin Bedel, Hendrawan Jack, tak sate tak pakai permit tapi IC, Bang. IC, IC, IC. Hah? Merah bimbin. Iya, semuanya halo. Ini kan ini aku kita diri. Aku kita diri kan. Lagu Haji Baok. Oh iya. Oh, sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah suka dukaku. Apa sih goreng tiruan? Ah, anu nih, tahu, tahu viral. Kepedasan, iya, Bang. Iya, pedas banget ini sampai keringetan, Kak. Nggak berani, nggak, saya nyerah ya, biar ini anak dua ini yang lanjutkan, nanti saya makan nugget ya. Sesi nuggetnya itu baru saya kuat. Nah, kan? Ih, nugget saq se-peremput. Aku memang. Setelah itu ada geprek juga ini, tapi belum di-unboxing ini. Apa ini? Job nggak ada, nanti kita nggak ambil job tahun baru. Kita nggak ambil job tahun baru. Nah, ini. Bare deh sesi geprek kan tahun itu. Nah. Duh, kamu deh. Eh, shh, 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 shh. Eh, Bobi. Mama kurang masak pakai rice cooker. Nggak jadi masak pakai rice cooker katanya. Iya, pinaq punya tiram. Wah, pengedengan ya. Waduh, galak. Yo, ya, mungkin. Sangat, sangat. Wah, ini deh. Apa tuh, Beh? Ih, kita ada meong tuh. Saya lebih suka tahunya yang nggak diapa-apain. Eh, kok. Coba nih, main terus. Tahunya enak, nggak diapa-apain enak. No debat. Kan Jerry tengah. Nah, eh, tahu. Bentarnya. Bang Rasul, apa kabar Ibu? Kabar Ibu alhamdulillah baik, dia sudah tidur dia. Ibu sudah tidur. Irma lemaq mama ajah de kadu sumpit tau. Aku ada melek tayah dah. Ada aku aneh. No, jangkep. Tuh. Dah apa kamu tahu alah. Mungkin kita akan coba ini dulu. Berhubung tahunya juga sudah ini. Nanti bisa kalau kita mau pakai kanda bon cabe ini bisa. Saus. Di dalam itu ada. Kan di kulkas itu. Wah, ya. Balikan. Lapuqan. Eh, kamu. Aman. Aromanya aja beda kalau Kanzler, bro. Ini batasan kipasnya. Oh, saq ni dulu. Mana kembit-kembit? Tahu geriran sini. Tahu viral. Oh. Ah, iya lah. Iya nih. Ambil ke live nih, Boyo nih. Aku nge-live. Adiknya tuh cantik sekali, kirim salam saya dari Malaysia nih. Harganya alam Irma nih. Nah, Kak. Ini keponakan saya ya. Bukan adik saya, dia keponakan saya. Salam dari Zaki Jengka, Ahmad Ul. Bang, di situ enggak kedengaran suara petasan. Oh, kalau di sini ndak boleh. Ndak boleh ada keributan di sini, kita sepi-sepi di sini. Mana Kak War? Kak War ndak mau bangun dia. Aduh. Yo, apa sih, no? Waduh, jadi macam itu. Iya, nih. Cak, ini masa gede, no, nih, iya. Mel. Balik ke mana? Ini mati. Wah, balik dia. Angkat ndak dah tahu ke mana. Si maka jangka lebu si anu ini. Yang katakannya. Ih, badai ikan dia tahu. Nah, itu dia. Sekian. Itu yang menang laguan itu jadi. Nu, le, nu. Bagi dong, nu. Oh, iya, iya. Gembrot baru tuh. Nggak mau. Iya, kirim salam ya, cantik banget ponakannya. Ya, salam dari Zaki. Udah saya salamkan itu. Assalamualaikum dong, uni dengan. Waalaikumsalam, uni dengan. Petani nunggu tisu anak nu. Nah, malah udah mulai siap, baru dia teguh. Milu dia. Kalau penyaringan penting ndak usah. Ndak. Ah, coba. Kan kita langsung anu, ndak usah jos, ndak terlalu banyak. Nang apa setel ya, malam minggu jatah, Tin? Iya, setelan. Oh, bau, anu, ya, ndak rumah sakit celaka. Duit aja. Ah, ya pun jauh. Tahun lalu Bang Nas juga sudah jelaskan sebab tiada petasan. No petasan di sini. Petasan, petasan. Bani? Mah? Mana lu? Oh, badak. Hah? Badak dulu. Enggak ada. Shh, no, no, no. Enggak ada. Kamu otak mana? Jiwa sekarang cadangan. Lagi? Hei! Meong dia pakai nasi. Iya, bonjak bean tuh. Iya. Ini teman tertusuk. Emang, sang coba kan, cobaan. Masih putih. Ini nu, Teguh. Iya. Ih. Teguh makan itu. Kembian kan itu nih, Pak. Bel, bel. Barat, bel. Isi, baik. Nggak boleh, nggak boleh. Baik, kita coba kriuk-kriuk. Cuman, gua. Gua nih. Nah, kan aku suruh nyoba dulu. Kriuk-kriuknya sih ulah, tapi dalamnya takutnya nanti. Aduh. Ini main dia, setrek. Tenang, Riz, tenang, tenang. Hei. Tenang. Ele. Dek, berani sama Mas Ivan. Sok no. Gua mahak. Mahak. Hah? Mahak. Ini bertahan. Ada sebeli nanti kacang hijau. Datang ke duren. Oh, cakep. Maafin duren. Awak. Wah. Dokter. Aduh, bisa jadi sekediq lah, ilah, Bang. Iki. Mangan, meong. Beli dah ke panas. Buat lagi panas. Ada tekannya. Dijemput ya. Apa? Mari guys, yang mau. Ini namanya saya beberapa siapa, teman-teman, kawan-kawan. Bawa belajar makan yang pedas, mungkin calonnya suka. Dia juga nggak suka pedas. Dia juga nggak suka pedas. Aman, pokoknya aman. Serasi, wah, no. Aku udah mari, Ces. Malik meong lu. Ini kan apa ya? Bang, balik nih, Bu. Aman ya, Bu. Nah, kalau saus kayak begini sih bisa saya. Iya, anu kaken si meong lu, lihat ikan kaken kok. Apa? Nah. Diambil bubur nasuha. Bubur tepung. Lalu? Ih. Ah, bakar, nah. Enak. Ini nambah kue lah. Buat ngasuh, bareng buat sugul nenek dulu, langsung. Ini ya, kakak si meong lepangmu. Kemen ada jari ini. Kayak tahu. Nah, wah, nah. Iya, kakak lepang putih. Keboyan karisan. Di mana nih ya, masih bekedek nih. Ini ada yang sini jam menian. Met. Itu kok si Ama, eh. Silakan biru. Ini deh. Tuh. Dia nala dengan tindoq jam semenian. Dengan begadang, Mokter, begadang. Ndeq, Umi, pantes. Kakak ndeq tao side nu, mending tenang nyumpit. Nah. Kalau apa aku guru ni? Bismillah, nggak apa-apa ini. Apa, Bu? Nampak. Nampak ni terlepas ni, ini cuma kayak lecok, kenapa suruh? Tapi tahu. Apa dia bilang? Ah, semua itu sendok tuh. Asing wah, kelet. Ulek itu kamu tuh kemben. Itu sendok si Amaq, nah. Nah, suruh. Ada yang tebayang si Amaq, Mbak. Kan, tebayang, kan. Ada yang tebayang si Amaq. Itu sendok tuh balen. Eh, nyak. Semprat sekali, Kak Ris. Kembali semprat mok itu. Wah, gedek-gedek. Lawan, Ris. Lawan. Lawan. Tidak aneh. Udah milih. Tengok, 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 guys, guys. Ada orang minta dong, ini nanti ini, mam, berapa? Ya, kan nyeluwe, nugget, nyeluwe, oh, ah, sawadikap. Jugulelon. Ngeris ngerasa jenis kene bareh pape bau. Bande aku ambil ambil buka kacang hijau. Sombong, ngeris. Bele apa sombong, bande enak. Nah. Boleh kalah nih. Ini sambal kalau aku. Ini araq sambal tuh. Ini apa nih? Nah, cerewet, tadi tebeng bereh. Singa sambal. Ngerasa sambal, nah. Tak keremuk ribut, kelet, tuh, tuh, tuh. Aneh nih. Tanjaq meang letebak, oh, wani pindang, wah, kebelian, wah, pulu, wah. Nanya, mau. Ina. Mak. Oh, Ina. Nak. Iya, anjing. Mama. Kena Ina ketin dan mele sugul. Telepon Kak War, nak mau keluar dia. Makan takwar ker. Bang Nasrul sekarang di Lombok jam berapa? Sekarang di sini jam 22.42, jam 10.42. Jam pire? Sebentar lagi jam 11. Aneh nih. Yo, ini jangan gampang. Ini kan makan duit ini. Papi ini man ngasuh lah sih. Wah, enggak dong tadi anak. Apa ya, keduduk papuan. Boleh. Jadi sekarang dulu kan. Cuman gua baru nanti balik nah, dia. Ini ada di sana. Bodo amat tuh, Haris. Nanget, bodo amat, celengon. Tes, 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 tes. Ris. Apa, Bu? Di mana anu, ada juga ada nah, nah, diri sana. Berhenti ngelawan sih, Bu. Nggak tahan, ya. Ya. Ya, kipas. Bodo amat, Natalisnya. Lebih panas sama beng aku. Benang menu, ih. Nah, ini, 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 wah, caplok nih. Udah lebih, serius. Paling benang beng aku. Ini kangkung kah? Enggak. Banget. Idaman, iya. Jumatin sepiring. Iya, Ris. Dengan kita mercon dulu. Enggak ada. Kita nggak ambil job, kebetulan besok pagi kita mau habiskan waktu untuk keluarga dulu. Ya, ih, kurang banget. Ibu nggak dikasih ini, dikasih dong, tapi tunggu dia bangun dulu, nanti kita kasih dia setelah. Mama suruh aku, aku tidur. Gua tambah dua. Gua tambah dua. Ih, yang ti main ngendel ya aku. Beng kan dia demen. Oh, kan dia demen. Ini nah. Ah, aku beng denger. Iya, rezeki beng aku. Beng saya, Ris. Tadi dorong apa itu? Ini. Papu! Makanan kesukaan. Bu, Papu. Papu. Bu. Ketawa abang Tian. Aku. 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 Ni. Aku, aku. Tugul. Tugul, Bu. Mukti itu yang nyebelin, aku jadi dis kacagut lah. Baru tempur. Aku ni. Bu. Besok as kayak anak itu mah, kan tuh berat dia. Nah, wajarin. Wajarin. Di nara. Teboya di si Sarah. No. Di HP. Tak suruh dia milu. Ya Allah, suruh dia milu, aneh. Ih, my mom. He is, she is my mom. Nangis tuan dia. Deh. Nyimak Banjarmasin. Ini, ini ibu ini. Nah, udah keluar dia. Ibu ini. Hilang lelekmu. Ya. Anu kuntilanak dia. Kuntilanak. Kanak sai? Sai? Mok no. Aku ni, Bu. Bu. Kak. Asing ni bisa. Tutor. Kena kelapan. Nah. Side teboye ni maratan saq serioqan aku, maratan saq boye aku nu. Maratan saq boye ke nu. Teboye si Sarah. Ah, side teboye ni. Iya, ndeq nu anu, tahun baru. Tahun baru seno ni. Tahun baru, Papu. Tedok kamu kelet. Ene no ada sing kena. Aku teguh. Coba nih. Hai, sengaja boye ni. Due dengan-dengan, Ina. Nah, ini ibu saya yang buat saya mewek ini. Gembok, Mas. Ampun jagur tembok dengan jangkan jari anu lobang dembo tetambel. Telu kali jagur ndeq deh. Ini sebut gorengan ni. Yo kan itu ni nak ni. Kan ni. Ini nak ndeq ures. Ndeq napa ures? Maka aku dulu ya. Ya itu ahli wah penguyang leman none itu ni. Apa ni? Aneh. Ni wah wah ni. Ah, keloran wah, jadi besaos. Wah, kebeng ris baru. Ane rantaq tindoq biris ane peneng kemeng tengah kan muk tuh. Ya, ini ibu saya umurnya mungkin 80-an ya. Sekitar 80-an. Ih, kodong sih itu mah. Ini ke Ima. Iya, teguh sih dari tante. Iya, ya. Salam sehat buat uminya. Ah, ya, thank you ini ibu saya. Makan lelak lelak juga. Jarang. Maya. Maya. No, no, ditanjak itu Maya. Ya. Ya, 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 ya. Babang. Iya. Kamu pakai tindoq. Ya, Ma. Sugul, Mutia. Sugul, Marina. Iya, boleh, walau pada sana. Aneh sana. Boleh tuh. Ini apa jatuh? Eh, dia benar. Ini apa ada boleh di sini? Apa? Apa? Ya, tujuan juga sih. Sini lah, cok, nanti saya tak gunting sumpit. Aku makan warna. Makan. Haji Anang Bang, iya. Aneh. Ibu udah mau gendong cucu dari anaknya Bok. Oh, siap. Siap, siap, siap. Nina endeng maeh ngene ni. Endeng. Endeng maeh ngene. Endeng maeh ngene. Nde, side tie. Awak Sarah ngendeng, maeh muni. Ya ngendeng tie mele. Beng. Saya. Lah. Empat bereh yang potong. Wah. Wah. Ngene. Bapak dia berapa? Ya, 80 tahun. Aneh sekali. Oh, Gita. Coba lu. Mah. Sekali. Sekali tenggek. Ngasih sekali tenggek. Ah, tenggek. Are bemok bareh tatong. Kok kamu heboh-heboh sendiri? Angkat ini. Sai. Main. Udah, Adris doang. Ini dengan bubble dulu. Iya. Jadi, jadi. Ini mau kayak RM bubble ini. Kode si Apin ku, beli lu Apin ni. Kakak. Yo, kode tu len isi si takut. Lanjut ke nugget yang kedua. Mana Sakia melek ke? Sosis melek. Dong, Bambang itu lagi suni ni. Eh, sosis melek aku. Coba kita muris. Sosis, eh, wah, ya kebus gapi. Aneh, aku ndeqman. Aku ndeqman. Ya, aku ndeqman. Eh, benang, jangan, jangan. Ya, anu ni. Dia mirip pika-pika sih. Nah, dia. Apa lagi? Kenapa, nak? Ini kenapa, nak? Aku jadi bau, bau. Aneh, jam, no. Aneh. Wah, fitnah, jadinya ada ndak iya. Bukan, benar. Kok dia harus diapin, oh iya. Fitnah, gitu. Ih, ruan pun. Apa, Riz? Ya, temblak kan ni sosis ni. Eh, HP nah. Saos ini dikemenan dia ngaku-ngaku. Wah, pelain mok. Mbak tenang nggak? Bau jauh lihat. Ah, mulai. Ini dah. Apa ni? Dah. Makanan aja cumi. Oh. Ya, mekele dah tu. Hah? Apa tu? Dia tahu ke sana gurame. Wow. Aku dia mau tujuh ulek ni. Hai, dengan Nina. Eh, dulu kita. Ini kotong, makan. Balik-balik dia ingat. Babel dong. Ayo balik. Balik teguh. Yo, nun, tadi mele nulang berarti. Iya, kotong, Kak. Nah, itu pertanyaan itu buat sayang tuh dari Hazwandi. Ada pertanyaan yang menyengat. Wah, yo. Tahu tokol ni. Tahu, tahu-tahuan. Mama ngerasa, Ma. Mama ngerasa, no. Mama ngerasa unin papuq, no. Oh, ya. Oh, ya. Ya, ayah. Oh, ayah. Sarah. Ayah, mama, papa, Lule. Air, sampai kelambi engko. Makan lemaq biang. Mana ya mau milu? Oh, ni lampang. Bau. Aku pete Haji Sumi lagu jok monjok. Balik, balik. Haji Sumi. Kuku. Ndeq, dia monjok. Jok monjok. Ah. Kuku. Kuku lu enak. Ane dia nih. Jaki. Jaki. Eh, awan meong, meong, meong. Ini tuh apaan, Pak? Itu. Engkah bedemak benu. Kasihan. Ngeleh subit-subit. Nu melen, meong, nu. Nu, tak, tak. Tahu jamaq aku, Bang. Araq tahu jamaq laguq ndeq wah side taoq derasan tahu ingus. Makan nyalo ini. Lumayan sebelum nih, kan sana pada, kan? Atau baik. Beda bentuk. Beda itu anu, pakai di sini. Ya, guys. Selamat tahun baru 2024. Nah, ini dah bungkus, Main. Hah? Apa? Apa bungkus? Bungkus, eh? Sebungkus di 48. Bungkus, ya? Ao. Tengah dah. Burung apa nasi? 48. Ao. Aduh. Apa dia nak? Eh, bau. Dia bau. Dia bau tesel. Aku. Sumpit. Opong ya. Susah. Wati, wati, Pak, itu. Wah, entah. Kak, ni dek mele rumah. Iya, Bang Diki mau. Ndeq, ya mele nang. Ndeq. Dia turut kali hidup. Malah kita mengutip nanti mau di sini. Itu aku ya apa? Maka kamu ndeq mengapa? Ndeq kena. Tanya, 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 tanya. Belum tahu. Jak boye. Jak boye ni dengan apa? Tahu, yang tahu ndeq mengapa, yang tahu. Demen kita dengan angin. Mak aku dah. Soalnya banyak kawan. Geprek ni sini. Nah, mele kemana kata aki? Mele, mele. Dia bisa hancur gigi nih. Ah, ini apa namanya? Kanzler, Kanzler. Lah kan teh, hai. Betul beli ni? Maka dua isi. Leq Keri araq baru. Tigaan dekat leq Laut Masjid. Ini tae kempe ani. Iya. Keriman masak gigi. Dua ya, ada kepek. Enggak. Apa kamu? Baru pokok. Laut Rurung. Batu Rurung leq tigaan pas. Laut Masjid ni. Nah, keboye ni. No. Nu ada nu anu. Kalau gua. Apa pakai? Mak, baik. Oh, pas gua dulu. Ini Pak ni, Bapak. Ini Bapak. Bisa ni gini. Orang mana tidak ni? Ao. Ane, cicit kita nganget tante si Sarah dia mau ngerasa nih. Ais, itu tanja si Ina nih. Tahu si Ina. Arupi, arupi, arupi. No, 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 no. Oke. Nugget. Maka kebirang, maka kan aku Ini baru Irma itu kesalahan. Salah teknis. Oh, balik ya Zuandi. Bagi tahu dia. Itu bukan bayi, Pak. Hah? Konten kan barat. Marah bu kacang hijau dulu nanti. Cocok dulu. Kacang hijau ada ni berubah. Ampun sama aku. Ampun deh. Mas Ipan, aku mau. Wah, aku mau. Mau aku itu. Teker. Mau Mas Ipan dong, mau bagiin aku dong. Kuaci itu. Kang burung tidak bangun aku, Nak. Ah, bangun, bangun. Ini biar besar kita pindah. Iya. Tunggu. Bukan aku namanya itu. Mari muni, pok-pok ni. Muni bareh jam 12. Pok, pok, pok. Pok, pok, pok. Baru laeq ni. Jelo ape tu, ngejok mulai hari Rabu. Hari besok kita nggak ambil. Nah, hari Selasa biasalah kita selalu libur kan. Jadi hari Rabu kita mulai. Hari Rabu. Lagu bersetelan ya. Putri Cantika. Selamat menyambut tahun baru 2024. Semoga tahun 2024 ini lebih indah daripada 2023. Amin. Amin, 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 amin. Salam sama Bunda Bunga Razmi. Wah, dong, bau dong. Bau dong, gua makai ini. Nah, pada meriah, apa iya, mbui-mbui ngeliat kita. Lah, iya, iya. Kok jadi meriah? Aduh. Wah, wah, ambil umi. Marah dong tahun. Kamu beli-beli. Baru main tipis, bin belek. Tahu aja berenang dah. Wah, bukan nih. Wah. Hah? Ambil. Aneh, baik. Lanjut. Yo, Nara. Hayu, lanjut. Dua, Nara mele jangan. Aneh, baik. Ampuh. Kan besuh. Namun bau sama di kulkasnya, bener-bener dia bisa tahan. Nah, dia nggak apa-apa ini. Ah. Mau. Mau, dokter. Sang jangan ngeloran julu manuk. Ada ngeloran bejulu. Apa? Manuk. Manuk. Eh, iya, bebu beli. Tuh, rumah sakit Seragala. Iya, aji-aji diri ketuanan sih. Gile, pas nggak kompe berayu. Pelit, eh. Aja berayu nih, Riz, kamu. Nih. Sai? Sabda senine anakne meleq, eh? Ayo, Kak Maris, sia-sia mengharap cintamu nu lagu nih kamu, Riz. Abu meninggal. Mana lagu yang rumah ngapa? Bukan daya tercinta. Mana ini nunggu udah lemak. Mencintai. Mekele ruan personil rama apa? Nah, dikit tahun, enggak bakar ikan ini kita, goreng nugget ini, guys, goreng nugget sama ayam geprek. Tapi aja lemak bekeloran. Dika nih, Bang. Alif JR. Ah, Dika, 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 saya ini dulu ya, Dika. Kebetulan teman saya banyak namanya Dika. Dika yang mana ini dulu? Selamat tahun baru, Ina, Kak In, dan semuanya. Oke, baby. Salam tipaq saq bejaket dia dari Selangor, Malaysia. Wah, ada yang salam ini buat yang Salam. Oh, udah bisa. Selangor. Sehat selalu, Bunda. Malaysia hadir. Thank you, Andre, Andre Sultan. Semoga sehat selalu. Ini sosis, bukan sosis, apa namanya? Ayo. Kendang seremban Selangor. Nah, ini zaman anu, menantu nih. Borong-borong be Malaysia nu ane. Iya, tiawan. Awang, awang. Awan ni masih pegawean, inaq wah kecet lagu iye masih tentang sekeq. Wih, jangke long peteng-peteng, bapak dia congok. Sampai ngempok-ngempok lu pada tindo. Eh, ngempok ya. Sampai ngempok-ngempok lu pada tindo. Jauh ke Malaysia ni, Jogja. Sampai jam 12. Sampai ngempok-ngempok nu. Pelik-pelik orang kan. Tahu, iya, pada tindo. Kan dia tahu tindo semanu dengan bareng tiga. Tahu. Bapak, kaya tidur. Aku pada tahu. Angkat dulu. Eh, tak bisa, ketakin, eh. Tapi, dah di sungai. Leh, udah. Lu sai congok dah hati lu. Di side. Kita, aku. Side, side teboye tie. kasih. Menang. Bang Ojan maeh nomor rekening, nomor rekening sai boyaq nomor Ojan. Nomor rekening sai Ojan, Dika Gegutu, oh Dika Gegutu. Ayo aku nderaq kance tahun baruan wah 2 tahun. Muhlis, di mana posisinya Muhlis? Salam eleq cewek kakak. Oh ini. Ada tiga cewek di sini nih. Iya, lagi sama jaket. Ada tiga cewek, dua janda, satu perawan. Perawan, anu, perawan. Ina endeng manuk ti maeh onin, endeng manuk onin. Endeng manuk onin. No. Tebeng. Tebeng denu mah. Oh, kasih ayam itu. Dia saq bejaket ti, oh, nggih, nomor rekening itu boyaq Jerman. Rekening. Di Lombok ada acara sambut tahun baru. Ya, banyak sih tempat-tempat keramaian di sana, tapi kita nggak keluar, kita di rumah aja sama keluarga. Oh, lebaran. Dika anak tere Mami Haji Maliki, oh. Eh, Dika dukung. Gerah ndeq tao aku, tao, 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 tao. Kamu sepayah-payah nu kan? Aku tebilin merantau, baoq. Oh, bilin tebilin merantau. Wahyu Hana Saputra. Apa aja yang jadi menu utamanya? Menu utamanya ya. Ini apa? Apa nih? Nugget, terus ayam geprek. Ini pencuci mulutnya ini. Terakhir yang bisa saya. Tadi sih kita nyobain tahu yang viral itu, kita pakai tahu tadi, tahu pertama, sesi pertama tahu, terus yang kita langsung makan. Nasi. Aku mau. Saya rentu asa anu noh, nasi. Haji Anang Bengkel, salam buat yang kuning. Oh, yang kuning ini saya. Oh. Nah, itu kakak saya itu. Oren, oren, oren. Janda. Oren, oren, oren. Lagu nak melek. Waalaikumsalam, Abid. Saya sayang ibu karena saya tidak punya, oh, oh, oh. Nganget, endah tuh nih. Oh, nganu, bisa nganget. Ini tahu, Riz? Gorengan. Ane mbe anu gorengan. Apa goreng? Baik, Riz. Tahu. Banyak kan baru balik. Pak. Kakak menu nih nantang. Wah nih, wah nih. Kan jangan nantang. Orang siapa lemaq bau setolong deh anu. Kulkas mendebis bareng. Oh, kadang nyala nih ya tarik. Muat. Ngalah lagu ni kenceng deh. Muat sudah nasi tuh. Tahu jadi lemaq ada. Dua bungkus begitu. Ao. Wah, bis bungkus kan tuh. Ao. Dempak-dempak nu kan baru. 90 lebih. Ao, ya. Ampo ada. Hah? Ampo ada. Bareh je mele berarti dia. Meh kakak ada meh. Bareh sang kurang-kurang. Tuh, tuh, lebihan apa putih bareh. Tuh, nah, nggak puang. Ini ada. Kalau sedang ngopi lemaq. Sok ngopi bae. Oh, kan dia udah beliin tadi Scoopy itu. Lupa kalau dia inget apa. Enggak, paham tak agak tuh. Enggak, aku juga kan gitu ya aku. Aman deh, gitu tuh. Leq pondok. Pondok, wah, bareng pondok. Leq pondok tao. Baik. Amaq. Aman deh, anu, mengkele. Mengkele leq pondok. Apa aja lah, ada nak. Nden. Meledak, tidak. Tidak. Yang itu kakak saya. Yang ini kakak saya. Yang tanah ini ponakan saya. Ini ibu saya. Yang ini. Salam mele bejaket deh Kak Nasrul. Saya tahu bejodoh te bale berbali semeton. Oh, leman berbali. Ya, wah, salaman. Bekedek jok bale entan ada mulai saling anu, bakal serius. Kita terima dengan Apaq saq bejaket ye ponakan saya. Duan ponakan saya. Apa harapannya Bang Nasrul di tahun 2024 ini? Harapan saya ya semoga kita lebih, apa namanya, lebih baik dari hari-hari sebelumnya itu. Intinya 2024 intinya lebih indah daripada 2023, itu harapan kita semua. Dan status cepat berubah. Amin. Dan bulan apa ni tuaq? Tanggal 10 nu tuaq. Hah? Sri Haryanti banyak yang cowok juga. Lueq ruen kelean ti ndeq ape sekedar. Dia melebek-melebek dia. Sai saq kadu jaket ti, Bang, kenaken, keponakan, keponakan. Orang ini tegak menyepuh bembe. Waalaikumsalam, Sibil Kulim, sangat saya thank you, thank you, thank you. Irma, papuq suka yang lemaq, yang lemaq aru saq lueq malik aoq. Ape? Aoq, lemaq aru ite doang bebisnis lemaq deh. Laguq kepeng deh ma anu. Eh, aku doang tie. Kepeng baru, kepeng baru teh anu. Oh. Kepeng. Insya Allah lemaq saq uleq eleq Malaysia. Oh, Malaysia lembe tam, dengan Malaysia doang. Nyalang-nyalang tahun bekulit doang, merantau. Nih, lemaq aru, side terbangan ke Malaysia. Ah, ite doang tedengah inaq. Melen serius dengan tie si Bang. Oh, 23.11, sekirang kurang lebih 49 menit lagi akan berganti tahun 2023 menjadi 2024, ya. Sebentar lagi kita akan dengarkan euforia menyambut 2024, sebentar lagi sekitar 48 menit lah. Kan besar. Ada apa ke sana? Iya. Kan besar. Yuk, kan lagu Geprek ndeqman, cepat, cepat. Geprek ndeqman, cepat, cepat. Dia dari sebelah sana ini geprek tuh. Eh, dia nak ke mana? Ih, balik. Iya, iya, nasi ah. Wah, mangan ya gemidah. Wah, mangan ya? Oh. Tapi milik aku ni. Ris, jadi kan aku ni, wah, yang enem lueq tie, kan anu tie. Enem. Bagi. Ini beng. Tak di pasar. Dia datang enggak? Telu, telu. Apa? Ini telu, telu. Enam keluar. Ni geprek. Geprek enam apa ni tu? Dua, telu, empat, lima, enam, tujuh, balas dua. Bakar, bakar, bukan dibakar ini, dimasak, digoreng nih, kita goreng nugget sama tahu tadi. Ya. Malam tahun baru 2021, piran jaq leq bale toaq. Oh. Langsung bau temilu leq Irama Dopang, Alif JR, milu kembe, milu kembe. Kebetulan personil sudah lengkap. Wah, penuh personil, saudara. Besok kita belikan papuq yang banyak ya, Irma, nggak usah kasih papa. Oh, boleh. Ya, wah, lemaq, aku lalo, wah, beli lemaq. Yuk, aku ndeq tetenan. Deh, ini narak. Kan wah, nia kan cetegun deh, mande. Ya, kan laguq kan side cerite nene kan side milu nene deh. Yuk. Otomatis lemaq nu aku milu. Aku ndeq kan milu seke-seke. Eh, lemaq lalu anu, kayak orang mana? Dia berjalan si motor, jadi ndeq wah ngenah-ngenah. Iya. Bani, Bani. Jadi Wani, milu, Kak, Wani. Kakak, kakak, Wani. Ah, ini jadi. Wani, kena nasi. Silin montor milu ndeq gegitaq. Silin montor. Dia mangan kamu putih? Apa sih nasi? Ada kok? Ah, nasi. Nasi? Makan dong, Bang, kok mana? Makan nasi. Pindang lueq, anu, pindang. Daun. Karyawan Bang Nasrul, keponakan Bang Nasrul bisa nyanyi, nah. Ndeq teman taun bisa nyanyi, ndeq tuah dengah suare penyanyi, mungkin. Nyanyi balon itu baru tahu. Balon itu ada. Mungkin nyanyi-nyanyi di kamar mandi. Ibu makan yang banyak, lueq, lueq keluaran sini, banyak dia. Malik melen karing seanu. Baoq sai FB aran Rul Kanter. Bang Rul, Bang Rul, Bang Rul Kanter. Kanter itu kan artinya kandang terbakar alias bare julat. Nah, itu loh, itu Rul Kanter itu artinya Bang Rul Kanter, kandang terbakar alias bare julat. Itu nama kampungnya Bare Julat. Itu, guys. Oke, guys, berhubung sudah sebentar lagi kita akan kan ada ketuanan berjaket. Ngantuk-ngantuk lagi. Nanti insya Allah besok kita sambung lagi ya. Kita live-nya di sesi selanjutnya. Bang Nasrul coba bawakan lagu Noah Topeng. Tapi buka dulu topengmu. Ah ya, dia YouTuber ya, YouTuber. Oke guys, terima kasih semua atas kebersamaannya. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah. Side, tie. Kan mau kejeluan lah sih. Nuh, kan side tie dari tanda diri dah. Angkat ke arah. Aku kan nu, nu aku nu. Nu Irma, endah nu. Dia jaga kenen. Komen dia kenen. Ndeq bai te doang teboye ni boye ni man HP maratan teboye aku leq HP nu. Oh, aku ingat segitaq side leman tu pas teboye kenu. Dia menonton dirinya dulu sama ibu saya nih, menonton dirinya. Kita lihat responnya seperti apa. Balikan. Saya ini. Saya aja. Selamat tahun baru. Balikan daerah dulu. Ada penjelasan di. Nah. Kamu nu Ima. Ah, side tejonjok tie no. Yang ada bayang macam aku tadi dari sini. Jangan tinggalkan aku, ku mohon kepadamu, tak sanggup diri ini hidup tanpa dirimu. Oke, dengan berakhirnya lagu tadi, maka akhir jumpa kita pada kesempatan malam hari ini. Terima kasih buat semua yang selalu hadir. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kebaikan dunia dan akhirat, selalu diberikan kemudahan segala urusan, dan selalu diberikan kesuksesan untuk dalam hidupnya, dalam karir, dalam segalanya. Semoga disukseskan di tahun 2024 ini, semuanya akan berubah lebih baik. Semoga kita ke depannya lebih giat lagi untuk menjalani hari-hari dengan penuh semangat. Semoga karya yang berkarya, karyanya semakin keren. Terus, pokoknya intinya kita, semoga kita bisa bermanfaat lagi buat orang-orang, ya, lebih banyak lagi orang yang, apa namanya, kita buat tersenyum, lebih banyak lagi orang kita buat tertawa, lebih banyak lagi orang kita bisa buat, apa namanya, pokoknya bahagia gitu ya. Semoga kita bisa menjadi orang di tahun 2024 ini, semoga kita bisa menjadi pribadi yang lebih baik daripada yang kemarin, bisa berguna bagi orang lain. Terima kasih semuanya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, aku sih. Jahe kan.